Eánot mazé manúic cóiye de asé aros gorédde. Añárar Bangladecór kemor lidar ókkolore baár decót mazé zedún zeólot manúic asé, inor ekká súra dito hoó na. Héndilla aró becá becí maincé aros gorér tarár uore. Hítara yián tó ek sátta, dui sátta age tará añárar Bangladecór kemor lidar ókkole benát dóri tará aros ó goijjé dé. Te maincé zettó suala sali gorér, tará yó de asé, yián, hono añárar hotá loi hono eri dibo né. Hé hoiyóre tará yó de suala sali gorí saiyé uá. Héanot mazé dekkíyo de dine torfóttu. Eçé motor halotor fore hakikotot mazé añáráre nize foijja foijja molai ókkole de asé fusár goré de. Tui harami rastattú aiccós dé náki sodori rastattú aiccós dé Malaysiat mazé? Añí hoidde harami rasta honnúa, sodori rasta honnúa. Te tuáñrar manúic sóde eçé bulluliyaré fanittú báci báci aiyé dé, honó document sára, hín hoda haram no ní? Ezzonor decót mazé ezzon de asé, honó document sára golon goi aiyón mani yián hodé rasta haram de, hodé tui hoi no faros náki? Te halali rasta bai aiccós de, fusár loi de halali rasta óile tottú passport táa foribó. Ze decór hé decór de asé passport táa foribó. Te añí hoidde añáráttu dec hoçé bábe, añárar decót mazé de passport no de. Añárar de asé kafer ókkole passport no de, sur gorí sur gorí neri táigiloi. Eçé decót to goilto no de. Hóde íba kanun. Tuáñrar decór mazé passport doggói edde no doggói. Kanun hóde hóde kanunor mazé za foribó. Hámaká hóde ziyól háçile, ziyól háitto baade kanune zedún sáza aiyé, sáza hái baade toi de fisóttu yián fáisala loi faribó de. Tuáñra hóde harami rastattú aiyó de, harami, haram hóde. Ezzonor decót mazé ezzon de asé honó document sára sur gorí sur gorí golon. Hín haram hóde, tui hóde, tuáñra hóde Kuran Córif, Kuran kitabot mazé moloi ókkole no hoó né hoó de. Endilla ítara de asé ain kanun loiyaré ziyólot mazé endilla passport kes loiyaré de asé taráre, zetará manúic, kosom manúic taráre de asé dóri felaiyé, honó ekká de aththú aththá nái de manúic endilla dóri baade kanuni sáza diyé de, passport sáza diyé de, héndilla sáza yián de asé zeto bosór furaiya no óiyo, eto bosóror bútore eçé zudi azi añárar Rohingyar boro ókkole zade añárar manúiccún eri de félo, añára de asé gorib manúic, ze decót Indiyat asé, ziyólot mazé Malaysiat asé, ziyólot mazé Saudi Arab asé, endilla zaga zaga de asé, fottí decór manúic de asé, añárar Rohingyar manúic eri de félo, en hoiyóre aros goillé. Híte ítara ekká de hotá no uçíbo né, taráttun ekká de sual uçé to. To tuáñrar boro iye de asé, hítara hoilé eri de félon, baade bullule báci golon gái. Utarar hókum loiyóre añára eri de félon. Baade tuáñra sur gorí sur gorí golon gái. Yián kanunor mazé hontú aiccé yián no aiyér no de diya. Te endilla de asé kanunor mazé yó de asé endilla. Ezzon ezzon hoóiyaré ziyólottú héndilla manúic alga gorí no faré. Híyan de asé añárar lidar ókkolore taráre ham yían dilé yó de asé. Hítara de asé galor sép fúrai félai faribó de. Honó hálotot mazé honó ekká de decóttu endilla Rohingyare de asé hálas gorí no faribó. Ó, nila faribó de ítara de asé, ze honó ekká de dece Rohingyare de asé, endilla attú attú no far, Taráttu de asé hókumotóttu de asé neelaibar hókum tókum ói giyé goi. Te ín de asé Rohingyar boro ókkolóre añárar decór hé tonót mazé de asé Rohingyar boro ókkol tuaibóu de, Rohingyar attú attú ókkol tuaibóu de, taráre gosá dibolla. Te eçé añárar fáisalat mazé yó de asé endilla, añáráttu ziyán niki báfa sintat mazé insaniyot asé, fáisala asé, híyan yó de asé endilla eri dibolla nohó. Passport kes loiyaré de asé kanuni sáñza bale, sáñza loiyaré yían de asé, ziyól zeto bosór háça foré héto bosóror mazé ziyól mari diyé de héçe bútore ar moto de asé ítarar boro ókkole hoiyaré zodi endilla eri dibolla kanun yían de asé endilla báñgi nofaré. Te endilla eri de félaile manúic dól báñgi ekkuar taái zaibou, ítara hoiyé añárar lidar ókkole eri de féle, ítara hoilé mottor eri de féle. Baade añára entú zaigói niya, 8 10 fut góli goni. Tuáñra Bangladecóttu de asé entú hoiyó. Malaysiar razare de asé tuáñra hoiyó ni, añáráre ziyólot tóile mottor eri de félaite hoiyó. Añára entú 8 10 fut zai ni. Tuáñra háli yián úciyar mikká gorí saiyó na. Añára ziyólot tóijje hon lagilé mottor tuáñra entú de asé hóbor hoiyó. Eri de félaibolla. Zaigói aiyó, beggún 8 10 fut uçí giyói. 10 20 futor mazé uçíbo né hámaká. Yíanor mazé báfa sintat mazé yó loon nofatíbo. Ítararé ham dilé de asé yían gorí nofaríbo.